Hello loite ho, nadam jing u hinam? Tuni hin High Five kiti Korean movie 2025 kuma kirelease part 2 chu ana sei kit tau hite. Numeinu Lisa in athaneina jouse apuhdoh a, hiche electric kot ana lho vang a chun ana kihong mong mong tapoi. Hiche pettah chun Yoro ahungin, akhut chu aga suging in ahile, electric a control theina jal a chun kot chu ana kihong tai. Chomkhat jouva Tom jong hilai mun chu ahung lhungin, amaho jong factory sunga ahung lutna uva, meikhu ho jeh a chun, asunga natong ho chun ima ana hethei tapouve. Alangkhat a Tom in jong meikhu ho jeh a chun, factory sunga natong ho hoilai a um ham ti ana mu thei tapon. Achuti phat in Yoron akhut chu asuging kit in ahile, factory sunga natong ho phone jouse chu ahung gingin, amaho loi hoilai a um u ham ti chu Tom in jong ahin hedoh thei tan ahi. Factory sunga meikhu ho thina thei hijongle Tom hin a lungs chom akikhel jeh a chun, phat sot tahpi ana hai thei in ima ana tipon, hiche a kona chun khohelou factory sunga akijam ho chu abanban in ahin huhdoh in ahin pudoh tai. Vangset umtah khat chu ahile, hiche meikhu thina thei ahi jeh in asunga natong ho jouse chun ana doulal lheh jeng tauve. Hiche a John in adammo pa jan dam ding ati a chun apetpet in ahung khang jengin, amapa adam vang a chun athohlalna anatna ho chu John chunga alhung tai. John in jong hiche natna chu athohlal jeh in ana thimil tan ahi. Sophia in hiche amu a kona chun natongpa sunga hui phalou jouse John sunga alut e ti chu ana hetan. Hijeh chun nommo asan John khut chu ana tuh tai. Chuin amaho jong khat le khat ahung kituhto tauvin ahile, thahatna power anei jeh uva chun, John asunga Tom aheina achop chun na ahin tongin apetpet na chun ahung khang tai. Hiche a kon chun Sophia ahatna ipi ham ti chu hettheina ana um tan. John in kho ahin het vang a chun, alangkhat a factory sunga hui phalou ho chu ana kibe jing tan ahi. Achuti phat in amaho jong factory sunga kona jamdoh ding ati jeh uva chun khat le khat akithoto uvin, ahung jam tauvin ahile, factory pam ahin phah got uva chun Sophia ana dingden tai. Chuin Lisa holoi in Sophia koma ipi ti hitam tia adoh uva chun Sophia in, iloipau Yoro factory sung lang thina thei meikhu lah a chun hungdoh theilouvin aume tia ahin sei. Tom in ajah a chun huithing tampi ajop lut in Yoro umna langa chun ahung tai. Chupetna Lisa holoi lunggel chu ahile, Tom hin ahatna power apohdoh a, meikhu phalou ho jouse asemmang ding ti chu ahin. Alangkhat a Tom in huithing ajopdoh jouse chu Yoro kamsunga ana lhalut peh in ana heisah tan ahile, hiche a kona chun Tom in Yoro chu ahin huhdoh tai. Chujouva Tom in Yoro toh aumchan hun chu Lisa holoi komin aseiyin ahile, Lisa holoi chu anuija gam tauvin. Hitia amaho ahung hindoh jou uva chun avel lah uva restaurant khat a chun nehthei ana nebom tauve. Hichun John in amaho li koma, kei tahsa chunga hatna power kanei chu ahile, adammo ho le akisukha ho kajandam thei chu ahin. Amaho kajandam jou teng atahsa chung uva akisuhkhahna le anatna ho chu kei chunga jong chomkhat alhung jin. Ahivangin twi kadon ji teng tela bangin kaum ji tai. Hitia hi mi tampi hinkho jong kana huhdoh ahi tin ana seitan ahi. Nikhat hospital a adammo ho vea John agache a chun tehsepu Ji Yong holoi jong ahung tauve. Hiche tehsepu khutnoi factory a na kana toh jeh in alim kamu a chun ajanan kana bohkhup tai. Chuin keini jong handshake kakibol lhon tan ahile, tehsepun kakhut a thil kijih chu lunglut tah in ana ve tai. Hichun tehsepun kakhut a thil kijih hi tattoo ham tin ahin dong tan ahi. Ken jong tehsepu Jin Yong chu kadonbut in, ahipoi sir, ken dammona khat kanei a, gilpi transplant kakibol a kona, hiche thil kijih tobang hi katahsa chunga um ahin, ken jong ipi ham kahepoi tin kasei tai. Gilpi transplant nakibol jouva kipatna natahsa chunga ima ti talou ham tin tehsepu chun John adong kit tan. John in ahin donbut kit in, Hiche gilpi transplant kakibol jouva kipat a chun katahsa chung ima ati tapon. Hiche sang chun thahatna power kanei tabang khun aume tia ahin sei. Tehsepun ajah chun thipchet in ana um tai. Hichun John in tehsepu koma tuhin ima kati tapoi, kadamsel tai tia ahin sei a chun, alangkhat a tehsepun plan khat ana gongin hiche chu ahile, John in hilai mun adalhah masanga natoh extra work tampi bolsah ding ti hi ahi. Hiche ni jana John taxi atolsah uva extra sum aholsah nauva chun, a taxi chunga tou chu koidang hitalouvin Tina a assistant pa chu ana hitai. Hichun scene ahung kikhelin aban scene a khohe phalouva John akijamna a kona ahung khahdoh a chun hospital a ana um tai. Aumdan chu tehsepu Ji Young ho loiyin plan ana gon uva John chu hospital a ana puilut u hidan ahi. Hichun doctor ho koma Tina in hichepa asunga agilpi hi nalahdoh dingu ahi tia asei a, alahdoh masang uva chun tehsepu Ji Young jong hilai mun chu ahung lhung tai. Tehsepu hin bolnom khat anei jeh a hung ahin, hiche a chun amatpau John koma chun ahung naiyin, John sunga thahatna power anei ho lahpeh ding atia alol ana mehpeh a chun imacha ana kikhel pon athilbol ho chu ana phachom poi. Achuti phatnin tehsepu jong alungdong lheh jeng tan ahi. Hiche pettah chun akom hon a doctor khat ahungin, tehsepun jong doctor pu alol amatna chun apetpet in tehse akisoh in ana thi tai. Hiche a kon chun tehsepun ama tabang thahatna power nei ho hiti hin akibol thei poi ti chu ana hetan ahi. Achuti phatnin tehsepu apengin doctor ho koma John atahsa chunga 90% hi ladoh uvin lang kei sunga to uvin, 10% a chu ama jong hung damdoh thotho ding ahi tin ana sei tai. Ahivangin doctor ho akihambol uva John asunga agilpi ahol vang uva chun ana mu tapouve. Hichun Tina'n lunghang tah in akhut noiya um ho koma hatna power nei midang ho jong eihon iholdoh uva imat teitei u angaitai tin asei kit tan ahi. Alangkhat a Tom coffee kichoh a dukan a ahung na a chun Tina amihon anung ahin jui uvin, bangtah chun ana sot be uvin ana man tauve. Tina amihon Tom chu louna asah a suhngol ding ati vang uva chun, Tom hin asung langa ahaina hu sottahpi ana suhtang thei jeh in, amat uva lou ana nahsah u chu khatcha ana phachom tapoi. Achuti phatnin amahon jong upai khat ahin bol tauve. Tom chu ahin nuisah tauvin ahile, lou chu ahin kinah khah in ama jong ana thimil tan ahi. Hitichun Tina amihon Sophia le Yoro jong chu ana man kit tauve. Achaina a Tina amihon numeinu Lisa ahung mat nauva chun, apa in achanu Lisa koma, hiche miphalou ho hi ken kahin kidalpi ding ahi. Nangin nomtah in ven tin achanu chu mun khat a ana tousah tai. Lisa apa hi chapang ho hil ahi jeh chun amaho loi toh kidal ding chu ama jo chi ahipon. Achuti vanga chun kisong pumin ahungin, hiche ho loi chu akidalpi tai. Hichun numeinu Lisan apa hetlou kah in athahatna chu mangchan miphalou ho chu akidalpi tan ahile, apa in achanun akithopi ho chu ama boldan a chun ana kigel tan ahi. Chujouva numeinu Lisa mun gamla tah khat a chun adingin, khat ho loiyin ahin neilutna lou ding uva chun electric post khat chu abotdoh tan ahile, khat ho loi jong akicha uvin ana jam tauve. Hichun apa ahungin Lisa koma nakisuhkhah lou hinam tin ahung dong tai. Alangkhat a numeinu Lisa aloi ho Tina'n ana manin, akihennau, akikoinau asunga chun a power ho hi ana jang thei pouve. Chujouva tehsepu Ji Yong chu ahung kimu in, John asunga agilpi alahdoh u akitoh a kona chun, thahatna power tampi jong aneiyin, khangthah jong ana kisuh tan ahi. Alangkhat a Tina lungdei chu ahile, apa tehsepu athi jou teng a company u chu aman kilah ding ti hi ahin. Tuhin vang apa tehsepu chu achanu Tina sangin ahung khangthah jo tan ahi. Hichea Tina'n apa lim amu a chun atija in hilai muna kona chun ana jam tai. Chujouva Ji Yong a room sunga chun ahung lut in, bathroom sunga langva ho chun akive tan ahile, avela um light um ho jouse chu ahung mit tai. kichuh in aumna chu mun chomkhat ana hitan ahi. Hiche pettah chun Ji Young amasanga hatna power tampi aum chu amun, aman jong hiche hatna power ho kilah ding tia akikhen naiya akhutna atoh khah chun, hiche power chun Ji Young ahin dalse in, chujeh chun abang le tehse, abang le gollhang akisuh ji tai. Achuti phatnin Ji Young alunghangin hiche power chu akhen tan ahile, aumna window johna khat ana hitan ahi. Hiche a kona ihet theiu chu ahile, Ji Young thilmu chu alunggel ahin, amapa hin window akhetna a chun akhut ana kisuhkhah tan, asunga mi jan dam theina thahatna anei jeh a chun, akisuhkhahna jong ana dam peipei tai. Hiche amu a kon chun Ji Young in power le thahatna adang ho jong kilah ding ana ti tan, alunggel a chun, thahatna power jouse chu kinei le, min kei hi Pathen tobanga igel dingu ahi ati tai. Tina apa hin thahatna power tampi anei phatna chun apa masanga imacha ana bol thei tapoi. Tinan thahatna nei aman ho umna langa chun Ji Young ahungin ama bodyguard ho toh jong chun ana kidal tauve. Hichun bodyguard hon ima ana bol thei chom pouvin ahi. Aman ho kihenna langa Ji Young ahung a chun Yoro in ahatna bol ding atia akhut aga suhging gotna chun akhut ahenpeh jeh uvin ima ana bol thei poi. Chuin Yoro chu guard ni ahung lhunin hilai muna kona chun ahung puidoh lhon tan. Akhut ho akihen jeh a chun ahatna ana bol thei pon, hijeh a chun akeng joh a ana bol tan ahi. Hiche ahatna Yoro in akenga abol patna a chun, aumna Lisa ana seipeh in, anina a chun Sophia akihenna kot chu ana kihong tan ahi. Chujouva Yoro chu akoma um doctor pan ana imut lhahsah tai. Alangkhat a numeinu Lisan aloiho huhdoh dinga akigot laitah a chun, apa in achanu Lisa le aloihon power anei uve ti chu ahin hetan ahi. Numeinu Lisan aloiho huhdohna a kache ding ahi atina a chun, apan jong kei jong kahung ding ahi atin. Amasa a miphalou ho akidalpina hona, apan ama bol dan a akigel ho jouse, achanu Lisan abol ahi ti ho jouse jong chu ahin hetan ahi. Alangkhat a doctor pan Yoro amit langkhat cornea chu alahdoh peh in Ji Young kitipa chu ana topeh tai. Amit lang ni nia ipi dinga ana lahdoh lou u ham iti ahile, langkhat a kona chu langkhat ahung damdohna thei ding ahin. Hitichun Ji Young in Yoro chu that louvin John kitipa umna langa chun ana koi tai. Hiche pettah chun kho ana helou John jong agilpi ahung damdoh in, akoma um Yoro akhut atoh a kona chun amit akisuhkhahna jouse jong chu ana damtan ahi. Ji Young in hatna power tampi ana neina a chun, a power neithah ho chu hiche city sunga um mipi ho hetsah ding ana nop jeh in, program lentah khat chu agong tan. Hiche city sunga um mipi jouse chu ana kou tai. Mipi ahung kikim phat in Ji Young in bang lentah ho le khom ho chu aban khen chip tan ahile, aumchan mipi hon amu uva chun ana kicha lheh jeng tauve. Hichun Ji Young in aumchan chu ahin khel peipei in, hilai muna hung ache theilou pasal khat akeng chu athampeh tan ahile, ama jong apetpet in ache thei in, chukeu hilouva numei chapang khat adammo jong Ji Young in atohkhah a chun apetpet in ana dam peipei tan ahi. Athilbol kidang ho amu uva kona chun mipi hon amapa hi Pathen dan a chun agel uvin ana bohkhup gam tauve. Hichea Ji Young in Lisa kitinu hilai muna ahung e ti ahin het phat chun, apa toh ahung lhunna lampi a chun ana khaltan tan ahi. Chujouva Ji Young in ahatna a power a chun sana touna a chun atouvin, noi langa Lisa umna langa chun ahung kumlha tan. Alangkhat a mipi ho umna lang chung langa chun program ajat jat ana bol tauve. Hitichun amani pacha jong Ji Young masanga chun ana ding lhon tai. Chuin Lisan ima seilouvin Ji Young chu apeh tan ahile, khatpa jong akiledoh in akhut chu ana bong tan. Hichun Ji Young in tui bottle khat ahin ladoh in adon tan ahile, akhut chu abang bangin ana phakit tan ahi. Hiche pettah chun Sophia le Tom jong Lisa teni umna langa chun ahung lhunin, amaho jong akisuhto uva chun ana kipah lheh jeng tauve. Chuin Ji Yong in lunghang tah in, tua hi nangho thum na um bom u ahitan, na kisuhkhah masang uva chun, na sung uva um organ jouse nahin pe tauvin tia ahin sei. Lisa apan ajah a chun alung ahangin, Ji Yong chu kidalpi dingin anailut tai. Ji Yong in akhut ahin japdoh a chun Lisa apa chu ana lengmang tan. Achuti phat in Lisa in apa kisuhkhah ding adeilou jeh a chun, athahatna chu mangchan, apa tol achuh masang a chun ana huhdoh tan ahi. Chujouva numeinu Lisa le Ji Yong kitipa nasatah a ahung kidalna hun a chun, akidal hun anasat behseh jeh in avel hun a thil um atamjo ana setai. Akidal hun a chun numeinu Lisa in ana jou lal lheh jengin, ajeh chu ama hin organ khat bou akito a, Ji Yong chun organ thum tah ana kito jeh ahi. Akidal hun dan chu vetnom aum lheh jengin, ahivang a chun numeinu ana hathoh jeh a chun tol a ana lhutai. Achuti phat in Sophia le Tom jong ama kom langa chun ahung hon tan ahi. Hichun Tom in Ji Yong umna langa hui tampi chu ahin sem tan ahile, Ji Yong chu ana lhoh in, Ji Yong ahung lunghan phat na chun, Tom achalpang chu akhut jungin ana kappeh tan ahile, tol a chun alhu in ana thimil kit tai. Chujouva Ji Yong in Sophia voh ding atia akom anai a atoh khah a chun, a power ho hi Sophia joh in ana kilah tai. Achuti phat in Ji Yong in kidang asei in Sophia koma hiti hin asei tai. Nanga kona hi naloi adang ho power nahin lah ding, kei neihin peh ding ahi. Achuti ahile, nangho kamat angai tapon, na organ ho jong kalahdoh angai tapoi. Hitia asei laitah a chun, John le Yoro jong hilai mun chu ahung lhung hon tai. Amaho loi changa ahung kisuhto uva chun, Ji Yong kitipa chu kidalpi a bolchah ding ahin ti tauve. Hichun Lisan Tom koma anung langa kona, huiya ahin sema ahin kithopi dinga chun asei in ahile, Tom in hui hattah a ahin sem jeh a chun numeinu alengin, Ji Yong chu apeh tan ahile, mun chom lang khat a ana lengmang jel tan ahi. Numeinu Lisa in Ji Yong akidalpina a ajona thei power le tha ana neipon, hijeh a chun aloi hon ahin kithopi tauvin, achuti vanga chun Ji Yong kitipa hi ana hatjap nalai in ahi. Hichun Ji Yong in avel uva light ho chu a power a control ahin bol tan ahile, alangkhat a Yoro in jong a power a chun light ho chu control abol kit in, chujongle in chunga thil um ho chu ana kailha in, Ji Yong kitipa chu ana dalphasah tai. Chukeu hilouva hilai muna um statue jouse jong akaise tan ahile, akisep masanga thih lima milim kisem ho jouse jong chu akimu tan ahi. Alangkhat a mipi hon Pathen thah kanei tauve tin a Pathen kom uva kipa thu ana sei tauvin. Statue se ho le building se hon adalpha a konin Ji Yong chu ana kiha suhkhah lheh jeng tan. Ahivangin in noi langa twi ho ahin tohkhah ahin suhkhah a kona chun akisuhkhahna jouse ana dam kit tan ahi. Bad pa Ji Yong ahung lunghan val phat na chun Lisa ho loi chu khat khat in nasatah chun ahin vo pan tai. Hichun Lisan Ji Yong chu vo ding atia ahung lhaina a chun Ji Yong in akhut a ana manin a-op chu asuhpi tan ahile, Lisa akama konin thi tampi ahung doh tan ahi. Hichun Sophia achena in Ji Yong khut chu atuh tan ahile, alangkhat a aloi ho jong ana kituhto uvin, tola kijam akisukha numeinu chu atongkha tauve. Chuin Ji Yong tahsa a kona mi jandamna thei jong chu numeinu tahsa chunga aumin, aloi ho hatna jouse jong chu numeinu sunga aum tai. Achuti phat in Ji Yong hatna jong ana khisuh tan ahi. Aloi ho hatna jouse numeinu Lisa sunga aum phat na chun, Ji Yong sanga chun ana hat jo mama jeng tan. Hitia numeinu Lisa in Ji Yong kitipa nasatah a avoh a akidalpina a chun, Ji Yong hi khohe phalou a chun mun khat a ana um tai. Hiche pettah chun aumnau building ahalhal in akhe in ana chim go tai. Achuti phat in amaho jong akihuhhingna thei ding uva, akhut akituhto uvin, power ho chu kinungpi to ding ati tauve. Chupettah in, khohelouva ana um Ji Yong kitipa jong ahungin, khut kituhto lah a chun ahung jao tai. A power nei jouseu lahpeh ding ati jeh a chun, numeinu Lisa le Sophia khut chu Ji Yong in ana tuh tan. Ahivangin power ho lah le peh le chu, Sophia bou in abol thei jeh a chun Ji Young kitipa lunggel chu ana lolhing tapoi. Hiche pettah chun Lisa apa ahung lhai in Ji Young kitipa chu apeh in ahile ana lengmang jal tai. Sophia in Ji Young kitipa tahsa a kona a power jouse ana lahdoh peh phat na chun tila tobang in tehse tobang a chun Ji Young athah um kit tan ahi. Ji Young tehse akiso kit na sana touna a atou laitah chun Yoro in ahatna a power in atouna puma chun chunglanga mipi ho touna langa chun Ji Young asol tou tan ahile, Pathen ahi tia ana gel ho loi chun Ji Young amel le alim tahbeh chu ana mu tauve. Hitichun mipi hon Pathen a agel pau Ji Young ana hi ahetdoh phat uvin atahsan nau amang gam tai. Amaho loi changa akithoh uva konin Ji Young kitipa chu ana jou tauve. Hiche power hi nangin neile chun ipi nabol dem, chule amaho lah a, a power chu hoiche pen hi nadei em, comment a ana seikhom u hite. Hitichun tunia thusim isei u High Five Part 2 chu hichan hin akichai tai, isei sung uva, seikhel, seival, seilhinglel aum ahile, ana kihethem to, ana kingaidam to cheh u hitin. Hiti o tobang thusim ingai nom uva ahile, subscribe bol lou lai hon subscribe ana bol u hitin, like, share, comment jong ana bol cheh u hite. Aban teng thusim ngaitah toh ikimuto masang uvin, ana damsel sel u hitin. Hiche thusim hi jingkah a nangai ahile jingkah pha, sun a nangai ahile sun pha, jan a nangai ahile mang pha.